Наци гвардийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Анлӑ ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Наци гвардийӗн республикӑри уйрӑмӗн ертӳҫи Алексей Ежеев пӗлтӗрхи ҫула пӗтӗмлетнӗ май ведомство умне лартнӑ мӗнпур тӗллевсене пурнӑҫа кӗртнине палӑртрӗ. Кунта тӑрӑшакансен тивӗҫӗ вара анлӑ. Вӗсем обществӑри йӗркелӗхе тытса тӑма хутшӑнаҫҫӗ, терроризмпа кӗрешеҫҫӗ, патшалӑхӑн пӗлтерӗшлӗ объекчӗсене сыхлаҫҫӗ. Ҫакӑн пек пулнӑ пулать те, калӑпӑр, кӑҫал Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗ иртет. Унсӑр пуҫне умра Пӗтӗм тӗнчери футбол чемпионачӗ. Хӑрушсӑрлӑх енчен хатӗрленӳ ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре преступленисене вӑхӑтра уҫса панине палӑртрӗ. Айӑплисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Преступленисен шучӗ те ҫулсерен чакса пырать. Ку вара сирӗн тӑрӑшулӑхран чылай килет терӗ вӑл. Асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакан чи лайӑх ӗҫченсене вара патшалӑх наградисем парса чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров.